à tous, je suis sur l'Acadiane de 84 de mon beau-frère. J'ai un petit souci, ce petit claquement au ralenti que l'on entend et qui n'est pas régulier. Quand j'accélère, disparu. Voilà, il disparaît quand j'accélère, donc je ne sais pas ce que ça peut être. Ça a l'air de venir du côté du démarreur ou quelque chose comme ça. Comme si ça frottait ou ça cognait, parce que dès que ça vibre beaucoup moins, sinon quand j'accélère, on n'entend plus le bruit. Donc au début je croyais que c'était la butée d'embrayage, mais apparemment non. Est-ce que vous pensez qu'il faut peut-être que je change de démarreur pour voir si ça vient de là ou quelque chose comme ça, hein, c'est le pignon de démarreur qui ne reviendrait pas assez ou quelque chose comme ça. Voilà, donc j'attends vos avis. Merci à tous.